saya tumis dulu. Masukkan bahan dia. Okey, kita masak dia bagi nampak dia sampai kekuningan. Bahan juga kita akan masukkan ke nasi ayam. Okay, jadi kita yang next kita masukkan bahan ni ke dalam nasi. Ini namanya nasi ayam. Okay. Dan bahannya lagi seperti ini, daun pandan dan cube kita akan pecahkan masuk ke dalam ni. Kalau ada sebelah di sini, nampak? Kan? Lalu kita akan masukkan pewarna. Tak banyaklah pewarna, sikit saja. Nasi itu dah berkala. Bahan ni sekarang. Okey, itu saja. Sekejap lagi kita akan teruskan untuk lauk pula. Sekarang kita nak buat sambal untuk nasi ayam. Okay, kita masukkan tomato. Kita masukkan semua tomato ni. Dan juga ada bawang putih, cili, okay. Ini cili merah dan cili merah juga, cili besar. Masukkan semua. Okay, ini sebenarnya kalau ikutkan tengok pada kita punya berapa sukatan nasi yang kita buat lah. Okay. Jadi untuk kita punya apa ni, mengikut pada kepedasan cukup rasa. Alright, dan kita akan kisar dia. Okay. Okay, ini ayam yang kita perak 20 minit tadi.